Halo guys, balik lagi bareng aku Shiva. Jadi kali ini aku mau bikin tutorial chord lagunya Stacy Ryan yang Fall in Love Alone. Jadi sebenarnya chordnya itu gampang. Dari awal lagu sampai sebelum yang endingnya itu chordnya masih terus-terusan kayak gitu. Nah, do-nya itu dari bass atau B mol minor 7 atau dari A crash minor 7, sama aja ya. Ketiganya itu. Dari sini. Nah, aku contohin dulu. Kurang lebih kan kayak gitu si chordnya itu. Yang pertama itu, yang ini itu kayak gini. Nah, itu chordnya itu B mol minor 7 atau akres mayor 7 lah bilang ya. Ini akres mayor 7, terus ke C minor 7, terus ke D minor 7, terus ke D crash mayor 7. Jadi gitu. Nah, lanjut ke yang ini. Itu tuh D7. Terus ke sini. Terus maju lagi, sama, masih sama bentukan chordnya, cuman bedanya beda fret doang. Maju 2 fret. Terus ke G minor 7. Jadi gitu. Nah, karena kalau misalkan dimajuin ke sini enggak nyampe fretnya, kita pindahin ke atas, jadinya ke sini. Jadi setelah yang tadi yang ini. Kan gitu ya. Nah, ini tuh chordnya G7. Terus ke sini. Sini maju, bentukan chordnya masih sama, cuma beda fret. Terus ke C minor 7. Nah, dari sini ke D crash mayor 7, langsung ke G crash mayor 7. Jadi gini, tring, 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 gitu ya. Jadi gini nih. Aku malah beda nada ya sama suara gitarnya. Ya kurang lebih kayak gitulah. Itu dari awal lagu sampai yang ref sebelum yang ini kan. Kalau yang ref ternyata terus kesini kan ada yang kesini ya. Pokoknya yang endingnya itu, ini endingnya kayak gini terus chordnya. Nah, si chordnya itu G minor 7. Kesini dulu. Terus kesini. Terus kesini. Mundur sini. Balik lagi ke G minor 7. Terus pindah ke sini. Ininya masih sama yang tadi. Nah, ini ke D7. Jadi gini.
gitu terus. Nah, dari sampai akhir, yang akhirnya cuman endingnya di sini doang. Gitu. Pokoknya kayak gitu, endingnya kayak gitu, dengerin aja ya. Nanti beda chordnya sama yang awal, enggak kayak gini lagi. Pokoknya setelah ref itu langsung sini. Nah, sorry. Gitu. Udah sih kayak gitu doang. Chordnya seperti itu. Kalau misalkan kecepatan bisa ada pemutaran kecepatan di fitur YouTube. Silakan dibikin slow atau di screen capture atau gimana. Terus disamain sama lagu aslinya biar kalau bingung dengerin lagu aslinya terus balik lagi ke tutorialnya. Kayak gitu. Terima kasih yang sudah menonton. Bye bye.